Il re Demetri, viodint che la tiere e jere in pâs sot di lui e che nissun no i faseve cuintri, al mandà vie i soldâts par che ognun al tornàs a cjase sô, fale lis trupis forestis che lis veve regonadis a paiament des isulis dai forescj. Alore dutis lis trupis che a vevin stât sot dai siei vons a tacarin a fâi cuintri. Trifon, che prime al jere cun Alessandri, al viodè che i soldâts a bruntulavin cuintri di Demetri e al lè dal arabo Imalcue, che al tirave sù Antioc, il frut di Alessandri. Al batè e al tornà a bati che al consegnàs a lui par metilu re in pen di so pari, e i contà dut chel che al veve fat Demetri e dai soldâts che no podevin viodilu. Al restà ventilà un biel pôcs di dîs. Gjonate, intant, al mandà a domandâi al re Demetri di tirâ vie i oms che a jerin te Acre di Gjerusalem e chei che a jerin ta chês altris fuartecis, parcè che i fasevin guere a Israel. Demetri i fasè rispuindi a Gjonate: No fasarai dome chest par te e pal to popul, ma ti colmarai te e il to popul di onôrs, a pene che mi capitarà la cumbinazion. Par intant però tu fasis ben a mandâmi oms che si batin par me, parcè che lis mês trupis mi àn implantât. Gjonate i mandà a Antiochie 3000 oms dai plui fuarts, e cuant che a rivarin dal re, il re al fo contenton di viodiju. La int de citât si derin dongje tal cûr de citât, un 120.000 di lôr, e a volevin fâ fûr il re. Il re al lè a parâsi tal palaç, ma la int e veve invadudis lis stradis des citâts e tacavin za a combati. Il re al clamà in jutori i Judeos, e chei a lerin ducj di lui. Po si sparniçarin pe citât e coparin in chê dì un 100.000 di lôr. Po dopo i derin fûc a le citât, e rafarin un disordin di robe e salvarin il re. La int de citât, viodint che i Judeos a vevin cjapade le citât di parons, si pierderin di coragjo e a berlarin viers dal re vaint: Slungjinos la tô diestre, e i Judeos che cessin di combati cuintri di nô e cuintri de citât. E butarìn lis armis e fasarìn le pâs. E cussì i Judeos si alçarin denant dal re e denant di dute le int dal ream, e tornarin a Gjerusalem cjamâts di robe. Demetri al restà su le sente dal so ream e la tiere, sot di lui, e vivè in pâs. Ma al rineà dut chel che al veve dit, si mostrà nemì di Gjonate e nol ricambià i plasês che i veve fats, che anzit lu fasè tribulâ une vore. Dopo di chescj fats, Trifon al tornà cun Antioc, che al jere ancjemò fantaçut, al scomançà a regnâ e si metè sul cjâf le corone. Ator di lui si derin dongje ducj i soldâts che Demetri ju veve mandâts vie e i faserin guere. Lui al scjampà e al fo batût. Trifon al caturà i elefants e al cjapà Antiochie. Alore il fantaçut Antioc i scrivè a Gjonate: Ti confermi te incariche di prin predi, ti met sorestant dai cuatri distrets e ti segni fra i amîs dal re. I mandà copis d'aur e un servizi di taule, e i dè il permès di bevi in copis d'aur, di vistîsi di purpure e di puartâ le fibie d'aur. Al nomenà ancje so fradi Simon comandant de scjale di Tir, fin tai confins cul Egjit. Gjonate al tacà a passâ fûr par fûr lis tieris dal oltri flum e dutis lis citâts, e dut l'esercit de Sirie si butà cun lui par combati insieme. Al lè a Ascalone, e la int de citât i lè incuintri a fâi onôr. Di li al passà a Gaze, ma la int di Gaze i sierarin lis puartis, lui le cerclà e ur dè fûc ai borcs dulintor e al rafà dut. Alore chei di Gaze e prearin Gjonate che ur dè la diestre. Al cjolè però come ostagjos i fîs dai lôr sorestants e ju mandà a Gjerusalem. Po al traviersà le regjon fint a Damasc. Gjonate al vignì a savê che i comandants di Demetri e jerin a Cades in Galilee, cuntun grant esercit e cul fin di discjolilu di cheste imprese. Al marcià cuintri di lôr, lassant te tiare so fradi Simon. Simon si campà cuintri di Betzur e le cerclà par un grum di dîs, sidiantle. Alore lu prearin che ur des le gjestre, e lui ur e dè, ma ju parà fûr, al cjapà la citât e al metè un presidi. Intant Gjonate, cul so esercit, si jere campât adôr dal lât di Gjenazaret, e a rivarin denant dì tal plan di Casôr. E ve che l'esercit dai forescj al marciave cuintri di lui tal plan, intant che altris a jerin postâts cuintri di lui su pes monts. A vignirin indenant di front di lui, e intant ancje chei che a jerin platâts a plombarin fûr e tacarin bataie. I oms di Gjonate a scjamparin ducj, no restà nancje un, dome Matatie, fi di Assalon, e Gjude, fi di Calfi, comandants di schieris dal esercit. Alore Gjonate si sbregà i vistîts, si butà il pulvin sul cjâf e si butà cu la muse par tiare a preâ. Po dopo al tornà a combati cuintri di lôr, ju batè e ju fasè cori. Viodint une tâl, chei che le vevin tovade e tornarin di lui e cun lui ur corerin daûr fin ta Cades, là che al jere il lôr campament, e ancje lôr si camparin a venti. In chê dì a restarin sul teren un 3000 forescj. Daspò Gjonate al tornà a Gjerusalem.